Mandi fruts! O soi tal garage di cjase mê a meti un tic a puest. Chel ca al è il façolet par zuiâ di gjate vuarbe. Oh, ce tant che mi soi alenade cui voi bendâts par cirî di cjapâ e di cognossi i miei compagns di zûc. Vêso mai provât? Vigji. Dulà sêtu, Vigji? No. Joi. E chê là jù? La cuarde di saltâ, joi, ce biel! Oi, oi! Ce mâl lis gjambis, joi! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Mandi Daria. O sin i arlêfs de scuele primarie di Faedis. O volìn mandâti i disegns che o vin fat sui zûcs di une volte. Ti plasino? Graciis e maman. Mandi fruts! Ce maravee, graciis di cûr. Us ringrazi vualtris e ancje lis vuestris mestris e i vuestris mestris de vuestre scuele par vê fat un progjet cussì tant, tant biel. Gracionis. Ben, savêso ce che o fasìn? Cu la nestre machine dal timp o svolìn fin al 1900. Vierziti puarte, sbassiti mûr, che o vin di lâ insiemi tant timp indaûr. Spiçait lis orelis, bateitmi la man, o lin ducj insiemi intun timp tant lontan. Ce biei che a son chei fruts là jù. Savêso cui che a son? A son i fruts dal grup folcloristic di Passons. A son cussì biei parcè che a son vistûts come che si vistivisi une volte. In chê volte, par zuâ bisugnave stiçâ la fantasie. A rivavin a trasformâ un ogjet sempliç che ducj a podevin cjatâ tal curtîl o in cjase, divertintsi dal sigûr. Volêso provâ? Cjalait chest arbul. Al è il saût. Al fâs une rose che si le dopre par fâ un sirop dolç e une vore bon. Cul so len si puedin fâ scliçots, che a son une sorte di tubul sotîl che si sofli dentri par lançâ lontan lis balutis che si pues zuâ cui amîs tal zardin. Par fâ il scliçot al covente un ramaçut di saût, un fier di gucjâ, cjarte di gjornâl e mame e papà che us judin a fâlu. Cul fier sutîl si fâs la buse dentri de ramace e si le disvuede. Po dopo si fasin balutis di cjarte che si lis metin dentri dal scliçot e po si sofle. Cumò fasìn ducj insiemi il zûc dal campanon. Segnait par tiere uns 10 caselis numeradis di forme retangolâr. Si tache cul numar 1 e si rive al numar 10. E po si salte di une casele a di chê altre, tirant un claput par savê là che si à di saltâ. Viodìn cemût che al è il vuestri ecuilibri. Ancje 3 metris di elastic si puedin trasformâ in divertiment cui amîs. Ah, ce sodisfazion, saltâ! In doi, un par bande, a tegnin tirât un elastic cu lis gjambis. Un altri tal mieç al salte dentri e fûr dal elastic. Plui si va indenant cul zûc, plui la dificoltât e cres a seconde di trop alt che al è l'elastic. Si partìs che al ven posizionât ae altece des cjavilis e po si alcisi fin tes pupulis, tai zenoi, po tes scuessis, tai ombui, fin sot dai braçs e fin tal cuel pai vêrs esperts. Oh, velu! Ancje jo lu fasevi chest zûc cun mê agne Gianna. A coventin cinc claputs, sielzêt un claput e tiraitlu par aiar. Prime di tornâ a cjapâlu al svol, cjapait sù un altri claput, ma svelts! Intai tîrs dopo si tirin sù di tiere doi claputs par volte, po dopo trê e par finî cuatri. Il zûc si siere tirant par aiar il claput e tornant a cjapâlu al svol, daspò vê poiât par tiere ducj chei altris cuatri. Duncje, amîs, i fruts di une volte a cjalavin ben il mont ator ator di lôr. A costruivin i lôr zuiatui cun materiâi che si cjatavin in nature e si contentavin cun pôc. Cumò, invezit, i zuiatui si produsin intes fabrichis e si dopre une vore la plastiche che e incuine une vore. Duncje, fruts, armaitsi di fantasie e di inzen e vie di fûr a zuiâ! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. Intal zûc dal campanon, cun ce si disegnino par tiere lis caselis de cjampane? A. Cu lis temparis. B. Cui penarei. C. Cul gess. La rispueste juste e je chê de letare C. Lis caselis dal zûc dal campanon si disegnin par tiere cul gess. Provait cumò a tirâ ben i voi. Cjatait in 5 seconts la cuarde ta cheste imagjin. Pronts? Vie! La cuarde ta cheste imagjin e jere cheste. Le veviso cjatade? Brâfs! E cumò provait a cjatâ la bale. Vie! La bale e jere ca. Se o vês cjatade ancje cheste, o sês pardabon une vore bulos. Intun fin di setemane, Pierut al va cu la sô famee a fâ une gjite intes Alps dal Trentin par polsâ. Intant che al cjamine par un troi, al cjate un cartel cun scrit: «Attenzione, qui neve perenne». E Pierut al pense: Orpo, ca la nêf e je come in Friûl! Ancje par furlan, nêf e tache par enne. Zuanut i domande ae none: None, none, ma ancje il nono isal stât frutin? E la none cun muse di ridi i rispuint: Sigûr. Ah, ma no lu cjolevino vie cun dute chê barbe? O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. Tancj carofui profumâts, ducj i cjamps cumò indorâts, l'aiar sfante ducj i nûi, a cjantin ben i rusignûi. Tancj carofui profumâts, ducj i cjamps cumò indorâts, l'aiar sfante ducj i nûi, a cjantin ben i rusignûi. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. O soi biele, o soi il mês Mai, planc a planc al rive il Cai. Lis paveis parsore i flôrs, un spetacul di colôrs. O soi biele, o soi il mês Mai, planc a planc al rive il Cai. Lis paveis parsore i flôrs, un spetacul di colôrs. Ducj i ucei o fâs volâ, cun ligrie o vuei cjantâ la cjançon dal mês di Mai, mi plâs propit e che mai. Ducj i ucei o fâs volâ, cun ligrie o vuei cjantâ la cjançon dal mês di Mai, mi plâs propit e che mai. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei a àn fat i nîts. Dai, sù po, Vigji! Zuìn insiemi a saltâ cu la cuarde. Oh, mi plâs une chest zûc, al è un zûc di une volte, ma ancje di cumò. Cjale, si fâs cussì. Oh, ben. Cjale, une cuarde ancje par te, Vigji. Se tu zuiis a memori, no tu rispietis lis regulis. Se ti propon di zuâ cu la cuarde, no ti va ben, no ti va ben mai nuie, Vigji. Cjale ce biele zornade di soreli che e je vuê. Vigji! Oh, tu sês il solit poltron. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clami adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì.